Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces zoo siab kawg nkaus li na yom. Hnub no ces kuv ib zaug no kuv xa tau ib thoob tshuaj ntau ntau li no na, ib thoob tshuaj loj loj li no coj los rau kuv tus niam tsev uas tus niam tsev keej keej ntawm no na. Hnub no ces kuv xa li yog 10 triệu na, ces ntawm no na, ntawm no ces yog cov nyiaj uas nws yuav muab rau kuv thiab nws yuav tsub tshuaj na yom. Ces peb los ntsib nws me ntsis thiab ua li cas nws ho yuav muag tau tshuaj keej cas thiab nws los pom tau txoj lag luam no tias pab puas tau nws muaj nyiaj tuaj no na yom, ces peb los nug nws na. Nyob zoo na, nyob zoo peb cov niam tsev txhua leej txhua tus na yom. Txij thaum uas hais tias kuv los muag tus tshuaj kho mob tsev tub no yom, kho poj niam txiv neej chaw mos ntawm no ces nws yog ib tug tshuaj tias kho tau peb cov niam tsev zoo zoo kawg nkaus li ces kuv los ua tau li ntawm uas rau xya lub hlis no na yom. Ces nws yog ib txoj lag luam tias zoo tshaj plaws pab tau rau kuv lub neej muaj nyiaj tuaj na yom, pab tau rau kuv lub neej khwv tau nyiaj na. Yav tag los ces kuv yog ib tug niam tsev ua liaj ua teb thiab yeej khwv tsis tau ib xeeb nyiaj coj los siv li, tiam sis mas thaum kuv los ua txoj lag luam no lawm ces nws pab tau zoo heev ua rau kuv muaj pob nyiaj no coj los tuav na yom. Ib sim neej kuv tsis tau tuav ib pob nyiaj li no ib zaug tab sis mas kuv los ua txoj lag luam no ces kuv tau tuav ib pob nyiaj li no na, zoo siab tiag tiag li os. Zoo siab na, ces yog tias nej leej twg xav tau tshuaj dab tsi thiab nej xav ua lag luam nrog kuv tus niam tsev no los yog kuv no ces nej ho hu tau nws lub nick Face hu tias Tsav Thim Tsu no na. Thaum ntawd nws ua tias Tsu Tsab Muaj Moos tab sis nws muab thaij tias Tsav Thim Tsu na yom, ces nej leej twg xav ua lag luam thiab xav tau tshuaj dab tsi no los nej ho hu tau kuv tus niam tsev no thiab na. Sib ntsib dua.